Pemirsa, kita masuki habar nang penambayan. Di hari ulang tahunnya nang ke-77 tahun 2022, PGRI Banjarmasin menggelar apel bersama seberataan guru di halaman Balai Kota Banjarmasin baisukan Sabtu 10 Desember 2022. Wali Kota Banjarmasin sangat mengapresiasi adanya guru nang masih berdiri tegak mengikuti apel, walaupun di tengah guyuran hujan. Di hari ulang tahunnya ke-77 tahun 2022, PGRI Banjarmasin menggelar apel bersama seberataan guru di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu 10 Desember 2022. Peringatan hari ulang tahun ini diiringi dengan guyuran hujan. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina sangat mengapresiasi adanya guru nang masih berdiri tegap mengikuti apel walaupun di tengah guyuran hujan. Peringatan yang diselenggarakan setahun sekali di seluruh Indonesia ini tentunya harus mendapat sambutan nang sangat meriah dari guru. Sebagai bentuk apresiasi, ujar Ibnu Sina, pemerintah Kota Banjarmasin akan segera mengeluarkan surat edaran terkait penggunaan pakaian PGRI nang akan dipakai tanggal 25 saban bulannya. Sebagai bentuk penghormatan kepada guru nang telah berjuang mendidik siswa-siswinya di sekolah, kebijakan tersebut akan dibarengi dengan surat edaran Wali Kota Banjarmasin. Baik, atas nama pemerintah Kota Banjarmasin, kami menyampaikan selamat ulang tahun atau HUT PGRI yang ke-77 dan Hari Guru Nasional tahun 2022. Tentu di tengah kita keluar dari pandemi, segera pulih, dunia pendidikan kita juga harus menjadi perhatian kembali. Dan selamat untuk guru-guru yang tadi rela berhujan-hujan, berpanas-panas sebetulnya dan bergerimis karena hujannya langsung lebat dan masuk tadi di lobi Balai Kota. Mudah-mudahan ini hari pian, hari ini adalah hari yang membahagiakan bagi pian berataan, Bapak dan Ibu guru, dan mudah-mudahan perhatian pemerintah semakin baik. Setiap tanggal 25 setiap bulan, ya, akan menggunakan baju seragam ini. Sebagaimana Korpri, ya kan? Korps Pegawai Republik Indonesia tanggal 17 setiap bulan itu menggunakan baju seragam Korpri. Nah, di setiap bulan Kota Banjarmasin, organisasinya seperti PGRI ini, setiap tanggal 25 ingin menggunakan itu silahkan. Intinya ada masalah. Yang penting kan tetap, apa, pembelajaran tetap berlangsung dengan baik. Kemudian juga tidak mengganggu para aktivitas pembelajaran. Saya kira nggak ada yang salah gitu. Ibnu Sina menambahkan, guru memiliki peran yang sangat penting dalam melaksanakan pembelajaran di sekolah, karena kedudukan guru kada dapat tergantikan dengan media apapun, sehingga keberadaannya sebagai ujung tombak pendidikan.